Anggutang titiang areng anggutang anggutang natak adi. Yén bedané ri kanjekan medal. Iyep sirep apa buin jangkrik i manusa sing pada bani makaluisan. Ayo, kita tuna, Ariadne. Pangentut buri lemah pun sira, rakrayana patih, béda manah. Duh, kapan titiang purun kéman ngiring kadi kawenanku, dipanggih dulu. Dulu. Medal, medal, medal. Wah, coba. Wah, wah, cidanin. Tuan cuma. Oh, cacat. Cidanin, cidanin, udah, cidanin. Yén rerahan titiang ring dija, Gusti Patih? Ring dija kayun Gusti? Yan ring segara. Adi siapa? Béda. Lunasin. Ring segara. Ya. Segara Balér napi Delod? Apa pénjot? Bang sekar niki. Segara Kelod. Oh, tengah napi di sisi? Segara Kidul. Di tengah napi di sisi? Bang sekar, Gusti. Iya. Iya. Nyilem di kampak. Bas luwet ipun. Iya, rerehang titiang malwan ring tengah. Halo. Halo? Mending ngaji. Hah? Iya. Iya, Len, telengin segala. Kadi siapa? Oh. Béda, ada dingin tu. Oh, kadi Sang Hyang Bayu. Angan Gusti Patih. Ada ketuaan. Ya, ketuaan lén artinya baru dari Baru. Yan ling telengin segara kadi siapa? Béda kadi Sang Hyang Baruna Prabu. Coba mana benar? Yan ring ambara kadi siapa? Sira pun rakrayana patih. Yén ring ambara. Iya. Wah. Waluya kadi bulan kepangan. Paman balian pengang pada dua. Yan ring ambara kadi siapa sira? Ambara tan bina sakadi Sang Hyang Bayu, Sang Hyang Bayu. Mawibawa. Mawibawa. Kira-kira. Yan toné mangkana, ayo kita tuna pareta anggota puri. Lampah, sira pun rakrayana patih. Béda padengan pinaka tabang wijang jagat Indra Wicaksa. Oh, di mara aja saja cagar kena. Ya, kami kena tiba pasti. Laju, laju, di lampah itu. Ten mabesik kan harus Gusti ya. Oh, aja semua. Oh. Ayo kita éwér. Oh, kadén tidak ke Sembawa. Wadan kawinjing pun. Oh. Nun, kalau ini membuah. Eh, bangun, bangun, Ji. Ngiring pamargan dané bakal macecingak, mai bepuri. Padang, padang, padang. Nggih. Terus. Laju, laju, laju. Aduh. Hai. Woi. Lanang, tangkis, tangkep. Ori Wijil Kusina pun Rakriyana Patih Petra Pademan Nolot Patih. Inggih, inggih, inggih. Raris, raris purwasana. Apan, Gus Putus, lén sira. Maharaja Sahadewa Nolot Patih. Wénten kanti kel pawacanan Ida Sang Prabu Pancasila. Jaga, jaga. Amawar, amawar. Ané wau wewidangan jagat Indraprasta pemacet jagat Indraprasta. Apan jagat Indra Wiprasta tan surut-surut. Amangguhaken kabiahmaran. Aduh, Dewa Ratu, kasinangkaon. Gobodan beda iki. Gering aku. Inggih. Covid-19. Dan berkata. Anu, masih ring. Men, riantukan kadi asapunika kawéntenan jagat. Kayun Gusti Patih sapunapi? Tan sida matanang werang kadi punika ring dija nyihna yang malih bakti ring sesuunan. Tenang pidabdab Gusti Patih. Nah. Sapunika. Sangkaning sira Pana Buddha Treta Tenang. Pangrukaken jagat Indra Prasta Narada. Wénten kanti buta ngedengen sané ngawé luk jagat Indraprasta puniki. Wénten kadi ipun ané barabipun wantah I Buta Dengen. Ané kantun ngurugada iriki jagat Astina né boya kadi punika. Iya, iya. Apa sira beda dengan kang surut-surut pangalaraken aji urip penistian. Tuh, mati-mati wong dan manusia. Itu gegelarang itu. Sewinan ia nyusuk para watekan manusa di apa adané, di Indraprastha. Ini manusa engsap tekéning Widi, ya, ané nyusuk, ané ngatur, ané ngendaliang sifat-sifat di manusa. Ané watek. Larang aji urip penestian. Wésa jagat muang isinnya. Nah. Gila, jaga. Angan-angan, angan-angan apa semua? Dinaka sapa bujang? Sungsut anu kayun Gusti kadi mangkin. Dai garang kayuné Gusti. Merong, ya, ya, tinggi. Pun ora kemerian patih Petro. Nah. Ampun jengah kayun Gusti. Ini malu. Kamu sida melaning jagat, melaning panjak-panjak ini. Wah, iya. Ya. Aku terus. Ayo kita yatna-yatna ngamong jiwa Paramatma. Ipulun wipraya jumuduk, wipraya kacunduk. Sané mangkin? Agung jurut kalawang sira. Yukti niki. Iya. Yang wanita saya pemal. Harus ngiring, harus ngiring. Bro. Marga nganggo. Hei. Harus menjangkauan. Hei. Aduh, Pak. Siap. Sabuk. Eh? Pantian resles undangan tuh, ayo. Sabuk. Sabuk. Duit kemot. Loh, kok lanting gitu. Apa tuh? Kamu balik?